Bonjour, littérature japonaise aujourd'hui, poésie japonaise classique même plus précisément, puisque je vais vous parler du recueil des Joyaux d'Or et autres poèmes, qui est un recueil traduit du japonais et présenté par Michel Vieillard-Baron, qui a été publié aux Belles Lettres, collection Japon, série fiction. Le manuscrit original, mais j'y reviendrai, date de 1335. Cette édition date de 2015. Elle fait 243 pages, plus, attention, 64 pages de planche. Aujourd'hui, je ne vais pas me livrer à une chronique à proprement parler, parce qu'à force, tous mes articles et toutes mes vidéos consacrées à la poésie japonaise classique, et parfois aussi à la contemporaine, se ressemblent un peu. Je vous renvoie donc le cas échéant à d'anciennes vidéos, par exemple ma chronique de l'anthologie de la poésie japonaise classique, ou de 200 poètes, un poème, pour comprendre ce dont il s'agit. Rapidement tout de même, le poème court ou tanka au rythme 5-7-5-7-7 est la forme traditionnelle du poème japonais, waka. À l'époque classique, il était particulièrement en vogue et l'activité poétique était prise très au sérieux dans l'aristocratie, voire au-delà, et jusqu'à la cour impériale où il y avait un ministère de la poésie. Les concours étaient nombreux et les meilleurs poètes se voyaient confier la compilation d'anthologies officielles, dites impériales, qui rassemblaient les trésors de la poésie du jour et de jadis. Mais parallèlement aux anthologies impériales, il en existait d'autres davantage privées, recueils familiaux ou compilations toutes personnelles, piochant le cas échéant dans les anthologies impériales pour n'en garder que le meilleur. Ce dernier cas est bien celui du recueil des Joyaux d'Or qui nous intéresse aujourd'hui, lequel est complété dans cette édition par deux autres brèves compilations du même ordre, le style excellent en poésie et un recueil sans titre, qui date des XIIIe et XIVe siècles approximativement, le manuscrit du recueil des Joyaux d'Or étant plus précisément daté de 1335. Le grand poète et critique Fujiwara no Taikai a probablement eu sa part, et cela tombe bien, cette édition est traduite du japonais et présentée par Michel Vieillard-Baron, le plus grand spécialiste français de taika. Ces anthologies portent exclusivement sur des tankas, classés par thème classique de composition, éventuellement imposés lors de concours et autres jeux, les saisons, l'amour, etc. On y croise aussi bien des hommes que des femmes, des noms fameux comme Kinotsura Yuki, Izumi Shikibu, Aliwara no Nairia ou encore Issei, aux côtés d'anonymes au sens strict, avec ici un empereur, là un moine bouddhiste. Certains de ces poètes sont des habitués des anthologies impériales qui ont été plusieurs fois publiées, parfois plusieurs dizaines de fois, tandis que d'autres ne sont éventuellement connus que pour un unique poème ou peu s'en faut. L'ensemble est forcément de haute tenue. Il faut insister sur ce point, la présente édition est exemplaire, au point où c'en est passablement impressionnant. L'ouvrage s'ouvre sur une longue préface de Michel Vieillard-Baron qui présente la poésie japonaise classique en termes aussi bien historiques que stylistiques, de manière parfois assez pointue et en mettant en évidence les difficultés de la traduction en la matière. Après quoi, un même modèle est repris pour les trois recueils compilés. Sur la page de gauche se trouvent des notes indiquant de manière générale la provenance du poème, tout spécialement l'anthologie impériale dont il est le plus souvent issu, avec les éventuelles notes introductives des anthologistes, variations incluses, ainsi que des explications de texte, tout spécialement quand des jeux de mots de divers ordres opèrent, et c'est très souvent le cas. Sur la page de droite, on trouve généralement trois poèmes. Ceux-ci sont numérotés, il y en a 203 en tout. Dans la colonne de gauche, on trouve le texte japonais en caractère romain, et dans la colonne de droite, la traduction française, en principe sur 5 vers comme de juste, mais parfois 6, quand il n'y a pas de meilleur moyen d'exprimer en français un jeu de mots, comme c'est fréquemment le cas. Chaque poème est bien sûr suivi du nom de son auteur, et on trouvera en fin d'ouvrage un répertoire des noms des poètes d'une vingtaine de pages, chaque poète ayant droit à sa notice biographique développée, et parfois étonnamment pour les plus obscurs d'entre eux. On y relève notamment le nombre exact des publications dans les anthologies impériales. L'appareil scientifique comprend également deux index des poèmes, le premier dans l'ordre alphabétique des premiers vers, japonais, le second en fonction de la provenance dans les anthologies impériales. Mais il faut y ajouter une chose et non des moindres, cette édition comprend également non seulement les versions originales, c'est-à-dire en kanji et kana cette fois, des poèmes du recueil des Joyaux d'Or, mais aussi la reproduction intégrale en fac-similé de l'ensemble du manuscrit du musée Guimet qui a servi de base à cette publication en 64 planches en couleur, poussant le perfectionnisme jusqu'à la reproduction de l'intérieur de la couverture ou de pages vierges. La jolie couverture de la présente édition, irréprochable, correspond en fait au revers de la couverture du manuscrit avec papier d'or en empreinte de toile. C'est vraiment un travail admirable. Et la traduction a l'air d'être à l'avenant, sonore, imagée et juste.
Michel Vieillard-Baron me paraît occuper ici une sorte de place intermédiaire très enviable entre René Sieffert et son goût des tournures archaïsantes, et Gaston Renaudot peut être plus fidèle à l'esprit qu'à la lettre, pour citer deux traducteurs français qui ont régulièrement travaillé sur la poésie japonaise et que j'ai régulièrement lu. Un très bon recueil pour qui s'intéresse à la poésie japonaise classique et encore une fois, une édition proprement exemplaire. Voici pour finir, et c'est peut-être le principal objet de cet article, un petit florilège de certains poèmes qui m'ont plus particulièrement touché, dans l'ordre où ils apparaissent dans cette anthologie. Cette sélection couvre les trois recueils compilés. Alors ça risque de sonner un peu ridicule comme d'hab, hein, mais je vais faire de mon mieux. Je vais commencer à chaque fois par donner le nom du poète et citer le poème juste après. Oshikochi no Mitsune. Avoir entendu c'est aujourd'hui le printemps, ne fera-t-il prendre pour des fleurs la neige qui peine à fondre sur les mangues Kasuga? Le moine débutant Banzai. Ce bas monde, mais à quoi le comparer? Aux vagues blanches qu'à l'eau blesse derrière elle, une barque que la rame conduit. Ononokomachi. La splendeur des fleurs est passée, hélas, tandis qu'en vain j'ai vieilli, pensive, le regard perdu dans ces pluies interminables. Kinotomonoli. En ce jour de printemps que baigne la douce lumière du ciel éternel, pourquoi les fleurs tombent-elles le cœur plein d'inquiétude? Harumachi no Tsuraki. Le barrage que sur la rivière de montagne le vent a dressé est fait de feuilles rougies que le courant n'a pu charrier. Fujiwara no Kiyosuke. L'hiver dans le bois a fait tomber les feuilles que couvre le givre. La lune y dépose son reflet d'une saisissante froidure. Sakano Ue no Korenori. Dans le jour naissant semble luire la lune de l'aube, tant il est tombé de neige immaculée sur ce hameau de Yoshino. Le recteur monacal Henjo. Rosée au bout des feuilles et gouttes au pied des plantes nous montrent, n'est-ce pas, que tous, en ce bas monde, tôt ou tard devront disparaître. Fujiwara no Yetaka. Est-ce le sommet qu'une fois l'aube levée je devrais franchir, celui où dans un blanc nuage la lune achève sa course? L'empereur Sutoku. Comme les eaux rapides d'un rocher entravent le cours et par lui fendu, même si l'on nous séparait, nous finirons par nous rejoindre. Mibu no Tadami. Nous nous quittâmes, elle, froide comme la lune de l'aube que je vis dans le ciel. Depuis, rien n'est pour moi plus triste que la première lueur du jour. Le maître de la loi Saigyo. Disant, souffre donc, la lune nous plonge-t-elle dans d'amoureux pensées? Non, mais je feins quelle est la cause des larmes que je verse. Hariwara no Yukihira. Fine est la trame du vêtement de brume que porte le printemps. Le vent de la montagne le froissera sans doute. Fujiwara no Tadamichi. La lune d'automne se cache sur le haut sommet au-delà des nuées. Elle attend l'obscurité de ce ciel qui se dégage. Voilà, ce sera tout pour aujourd'hui. Écoutez, j'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas et que vous voulez soutenir la chaîne, merci d'avance. Et vous pouvez le faire de plusieurs manières. Ça peut passer par des abonnements, bien sûr, par des commentaires, par des pouces, par des partages. Tout cela est tout à fait bienvenu. Voilà, j'espère que cela vous a plu et intéressé. Et je vous dis à bientôt.